Pesalome ya 120. Lesego la yo boifang morena. Haleluya! Go sego monna yo boifang morena, yo ditaolo tsa gagwe di mo kgatlhang segolo. Kokomana ya gagwe e tla nna le thata e kgolo mo lefatsheng. Losika lwa ba ba nang le nnete lo tla tshegofala. Letlotlo le khumo di mo ntlong ya gagwe. Tshiamo ya gagwe e nnela ruri. Mosiami o bonegela ba ba nang le nnete mo lefifing jaaka lesedi. A le boitshwarelo le boutlwelo botlhoko le tshiamo. Go sego monna yo kutlwelo botlhoko, a adimana, yo dirang tsa gagwe ka tshiamo, gonne ga nke a thekela ka gope. Mosiami o tla nna a gopolwa ka gale. Ga nke a boifisiwa ke polelo e bosula. O iteile pelo ka lentswe ka go ikanya morena. Pelo ya gagwe e tlhomame. Ga nke ya boifa sepe go ya a be a lebe baba ba gagwe ka kgatlego. O gasagasetsa batlhoki a bafi. Tshiamo ya gagwe e nnetse ruri. Lonaka lwa gagwe le godisiwa ke tlotlo. Fa moikepi a bona jalo, o a ngala, a phuranye meno, a swabe. Keletso ya moikepi e a nyelela.